Hocam merhabalar, Merhabalar, nasılsınız? teşekkürler. Hocam pozisyonel horlama ile ilgili bilgi verebilir misiniz bize? Pozisyonel horlamayı anlatmadan önce horlamanın ve onun daha belirgin hali olan uyku apnesini anlatmak istiyorum. Uyku apnesi veya horlama nedir, neden gelişir? Aslında mantık basit. Üst solunum yolları başta olmak üzere solunum yollarında herhangi bir veya birkaç tane yerinde darlık olur. Onların sebeplerini birazdan anlatacağım. O dar yerden hava geçerken zorlanır. Buna bağlı yeterince oksijen vücuda gelmez. Buna bağlı vücut daha çok nefes alabilmek için daha çok efor sarf eder. Bu sefer havanın hızı daha çok artar ve dar yerden hava geçerken ses yapar. Bu sefer horlama bu şekilde ortaya çıkar. Bu belirginleştiği zaman o dar yer iyice tıkanır. Bu sefer uyku apnesi gelişir. Yani nefesin tıkanması veya nefesin durması söz konusu olur. Peki solunum yollarındaki darlık derken neyi kastediyoruz? Burun ucundan itibaren akciğere kadar herhangi bir yerde darlık oluyorsa bu bahsettiğimiz horlamaya sebep olur. Mesela günümüz şartlarında neyi görüyoruz? Burun içerisinde, burun ortasındaki perdede eğrilik olur. O havanın geçmesini engelleyebilir. Burun içerisinde et şişmesi olur. Biz ona konka hipertrofisi deriz. O da sebep olabilir. Veya polip dediğiniz burun etleri büyüyebiliyor sinüzitten kaynaklı. Veya çocuklarda sıklıkla geniz eti oluyor. Geniz tarafında et şişmesi oluyor. O nefesin geçmesine engel olur. Veya daha da aşağı iniyorum. Bademcikler büyüyebilir. Bademcikler büyüyerek boğazınızı daraltabilir. Küçük dil uzaması olur. Boğaz kaslarındaki kalınlaşma olur. Veya dil kökündeki kalınlaşma olur gibi aşağıya doğru gider. Yani gırtlağınızdaki bazı patolojik kitleler veya sorunlar veya ödemler veya şişmeler bunlar uyku apnesine sebep olur. Peki günümüz şartlarında toplumda sıklıkla karşılaşıyorsunuzdur muhtemelen bu sorularla. Neden? Çünkü günümüz şartlarındaki en önemli ve en sık karşılaştığımız sebep fazla kilo. Peki kilonun ne alakası var? Gıdı bölgesinde yağ dokusu toplanırsa o yağ dokusu resmen yağ kütlesine dönüşür ve özellikle sırt üstü yattığınız zaman dili ve boyunu boğazdaki yapılar geriye doğru ittirerek boğazın daralmasına daha çok sebep oluyor. Bundan dolayı kilo ne kadar fazlaysa insanda horlamaya meyillilik o kadar fazla artıyor. Bundan dolayı da günümüz şartlarında horlama ciddi bir sağlık sorununa dönüşmeye başladığını söyleyebiliriz. Peki çözümü ne olur? Tabii sebebi neyse ona bağlı. Mesela insanlar ameliyat oldum, ameliyattan fayda görmedim ya da ameliyat olmamak gerekiyormuş diyorlar ya da maske takmak gerekiyormuş diyorlar. Böyle bir parça parça bilgi karmaşası var ortamda. Hani aslında uyku apnesinin tedavisi ameliyatmış diyorlar, ameliyat değilmiş diyorlar vesaire. Şimdi mantık şu. Uyku apnesine sebep olan unsur neyse o sebebi ortadan kaldırmak. Eğer ki uyku apnesine sebep olan unsur bademcik büyümesi ise o zaman bademciklerin alınması bir tedavidir, ameliyat olmuş oluyor. Eğer uyku apnesine sebep olan fazla kilo ise o zaman ameliyat çözüm değildir. O zaman ne olur? Kilo vermeye çalışmak gerekir. Peki bu kilo verme sürecinde bizim bugünkü bahsettiğimiz, sizin sorduğunuz pozisyonel uyku apnesi veya pozisyonel horlama gündeme girer. Özellikle kilodan dolayı horlayan insanlar sırt üstü yattığı zaman daha çok horlar. Yine mantık basit. Yani sırt üstü yattığınız zaman bu bahsettiğimiz gıdıdaki yağ kütlesi boğazınızı resmen boğuyor olması. Yan yattığı zaman bu sefer solunum yolu birazcık daha açık olur. Bir nebze de daha rahat nefes alır ve daha rahat uyur diye söyleyebiliriz. Bu durumda mümkün olduğu kadar sırt üstü yatmayı engelleyecek manevralar yapmak faydalı olacaktır. Mesela ne olabilir? Hastalarımıza öneriyoruz. Özellikle sırt üstü yatmaya alışık insanlar pijamasına mesela tenis topu dik diyoruz mesela ya da ona benzeri ya da başka bir şekilde. Yani bir şekilde uyurken sırt üstü yatmayı engellemeyi amaçlayan manevralar faydalı olacaktır. Tabi bunlar geçici çözümdür. Asıl kalıcı çözüm olan bahsettiğimiz sebebiyle uğraşmak. Yani eğer kilo ise kiloyla, eğer burundaki yapısal sorunlarsa onları gidermek, boğazdaki yapısal sorunlar varsa onları gidermek. Bunların hiçbirini yapamıyorsanız eğer o zaman CPAP veya BiPAP diye isimlendirdiğimiz maskeyle uyumak. Maskeyle uyumak tedavi olur mu, çözüm sağlar mı diye sorarlar. Şimdi amaç nefes almak, amaç vücuda oksijen sağlamak. Bu bağlamda evet bu bir çözümdür ama tabii ne zamana kadar cihaz kullanacağız diye soruyorlar. Ben de diyorum ki ömür billah demek istemiyorum ama kilo verene kadar diyelim ya da işte çözüme kavuşana kadar bu CPAP cihazını kullanmasını önermek durumunda kalıyoruz. Çünkü düzgün oksijenlenmek
çok çok önemlidir. Sadece bu evimizdeki yakınlarımızın uyku sorunu değil, sizin sağlık sorununuz diyorum. Çünkü doğru düzgün nefes alamadığınız zaman uykuda sizin başta beyin olmak üzere kalp, ondan sonra böbrek, karaciğer, üriner sistem, genital sistem, bütün vücut ve sistemleriniz bundan zaman içerisinde zarar görecek anlamına geliyor. Hastalarıma biraz daha samimi konuşmak için şunu söylüyorum. İşte eğer ki bu uyku apne problemini çözmezseniz, bununla uğraşmazsanız eğer, o zaman hızlı yaşlanırsınız, hızlı yıpranırsınız şeklinde uyarıda bulunmak zorunda kalıyoruz. Çünkü dediğim gibi iyi oksijenlenmek önemlidir. Tabii kolay olmuyor. Yani sadece bir tane ameliyatla ya da sadece bir tane ilaçla 2x1 ilaç kullanarak çözmek istiyorlar. Yani kolay çözüm istiyorlar ama yani bazen kolay çözüm olmayabilir ama bunu kolay çözemedim diye bundan çözümden vazgeçmek de doğru olmayacaktır. Sağlıklı günler dilerim.